Палыме муро, калык муро да у муро. Ший памаш эстрада муро фестиваля штатыне участник-влакым тагай номинацийлашта акленыт. Регион кӱкшытан кумшо конкурсыш уло Россий гыч коло утла солистен латик ансамбль толыныт. Нунын коклаште кӧ сеҥышыш лектын. Гала концертым мемнан корреспондентна ончен. Юлаве калык вокал ансамбль дене провой кундем веле огыл пӱтынь марий эл кугешна. Ты коллектив ятыр конкурсышто сеҥышыш лектын. Ший памаш эстрада муро фестивальыште кумшо гана участвоватлен. Тышке ансамбль йӧршеш у состав дене толын. Самырык ӱдыр-влак чыланат музыкальный шинчымашан улыт. Тыге Юлави ансамбльын икымше куандарыше лектышыже Ший памаш фестиваль конкурсышто гран-при. Тиде конкурсышто ме конден улына Сергей Маковын «Айпеш чевер» мурыжым, Урал калык муро изи вӱдет йогалеш, и у муро тиде Владимир Лукьяновын «Мый вучем». И мый шомаште тиде вот таче последний кече гала концертыште мемнан ӱдыр-шамыч уже шке мастарлыкшым ончыктеве. Тиде фестиваль конкурс пеш кӱлеш, и особенность тиде чисто творческий подъемлан, тиде рост эре у мурым мурмышеш, эре у сеҥымашым ыштымышеш. Вообще тиде самая главная встреча творческих коллективов Республики Марий Эл. Светлана Яндукова, Дмитрий Чайников, Вената дуэт да каче-влак, а пырляже нуно Йошкар-Ола усталык ушем улыт. Тудо мурызо-влак лачак Ший памаш фестиваль вашеш чумыреныт. У коллективын профессионал кӱкшытыштат пале. Нуно мурышо ансамбль-влак коклаште кумшо верым сеҥен налыныт. Тыгак кумшо верым Эреҥер калык муро ансамбль да Морко кундем калык вокал ансамбль пайленыт. А кокымшо верыш Ошла сем калык коллектив лектын. Организатор-влак палемдат, эртыше фестиваль дене таҥастарымаште тений эстрада мурышо ансамбль-влак палынак шукырак лийыныт. Тиде ансамбль-влак шкеныштым сай могыр гыч ончыктышт. Многоголосие ден манна, кум-ныл йӱк дене мурышт. И чыла тиде пеш сай пашам ыштен, сайын гына йоҥгыш муро-влак. Вес могыржо мемнан участник-влак, и солист-влак, и вокальный ансамбль-влак репертуар шотышто сай пашам ыштеныт. Куандарен, что тиде фестивальыште мемнан участник-влак шуко профессиональный композитор ден поэтын мурыштым йоҥгалтареныт. И Слава Куприяновын, и Кульшетовын, и Егоровын, Захаров, Маков и Евдокимов Тойварсын муро-влак йоҥгышт. Вот тиде пеш сай паша. Мылан манаш гын, лач тыгане диапазонлан, муро диапазонлан манна йӱклан сайын келыштарыме муро-влак и эше кудыжо марий тӱсым арален шогат, тидыже пеш сай. Эртышым шарнен, муро самырык мурызо Ирина Юшкинан у саскаже. Тудлан мутым да семым ачаже Владимир Юшкин возен, а Ирина тушко уло чонжым пыштен. Тиде сцена гычат шижалтеш. Ирина Юшкина Ший памаш фестивальын чолга участникше. Тений самырык мурызо конкурсыш 5-ымше гана ушнен, да солист-влак коклаште икымше верым сеҥен налын. Ти конкурс пӹтӓриок эдемӹн цилӓ талантшым пачаш палша. Пӹтӓриок тиде кого опыт мырызылан, тӹнгӓлшӹ мырызылан. Мӹнь тӹнӓм эче коктыжем вӹзӹм шин мыраш веле тӹнгӓлнӓм ылын. И тинӓр и эртӹмӹкӹ сойток изиш дӓ кушкынам манам. Ти конкурсышты нигынамат вот конкурент семӹнь иктӹжӓк-иктӹм конкурсантлӓ ак шижеп. Со иктӹжӓк-иктӹлӓн палшаш, цат-цат поддерживаяш. Тене конкурс мырызывлӓ ти конкурсышты пиш силанлӓ манам доко. Марина Галичанина Удмурт республикан чолга мурызыжо. Тудо фестивальыште кокымшо верым налын. Тений регион кокласе фестиваль конкурсыш Марий элысе мурызо-влак деч посна тыгак Удмурт, Башкортостан республикыла, Ханты-Манси автоном округ гыч талантан еҥ-влак ушненыт. Иктыштын весела мурышт кушташ таратен гын, весыштын шӱлыкан мурышт чоным туржын. Мутлан Пошкырт кундем гыч толшо участник Алена Тимирханова сар гыч пӧртылдымӧ салтак-влак нерген мурен. Тудо кумшо верыш лектын.
Мый Мариялыш икымше гана толынам. Ший памаш конкурсыштат икымше гана таҥасенам. Мыйын моткоч волгыдо шарнымаш кодеш. Мыланем чылажат келшен. Мый йоча годсек мурем, садлан сцена — тиде мыйын илышем. Тений Ший памаш эстрада муро фестиваль конкурс кандашымше гана, а финугор статус дене кумшо гана эртаралтын. Участник-влакым палыме калык да у муро номинацийлаш такленыт. Сеҥыш радамыш чылан логалын огытыл гынат, кажныжлан шке талантшым почын пуаш йӧн пуалтын. Ший памаш фестиваль мурызо-влакым кок ийлан ик гана чумыра. Кажне гана солист ден ансамбль-влак кумылын участвоватлат. Вет нуно палат, конкурс ончыкылыкыш корным почаш полша, опытым погаш сай йӧным пуа. Ты фестиваль самырык мурызо-влак кок ий гыч уэш пырля ушышаш. Тунам, очыни, муро аланыште эше у лӱм-влак дене палыме лийына. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.